lahano donatum Sukhoi 30 fighter jet Karbiang long along nang bopun pu chukhala lapen Jasamet ke nilip constituency ke parlo chukhala hawar lapen Koilamati adak inglong along kang bopun arod achet abet lahai hanlo nang tum lang donitha lake hadak inglong along pen ke thek damlong pen ke thek long ason lo lai hoya bang ke na munit ki thitang oklo lake amnut ke prek munit kali lo langdam lo putang te la bangso pilot lo matheke ngasukho 30 along katewar bang matel rod papa katewar bang pilot oklo lang ni lak masih chamdam juilo munit ok si warche lo ason si jo jinso meme lapen phere meme lapen kayar ni lapuson cheplang pipin lang lapen Koilamati lapen chukela warara dakar biatum thur paksi rod me chotang lo puchini pan hang longa ridun si kiri dun lo ngage kaduk ave jo munit tum chepaduk pik lo kiri dun munit apan ki peyok dun thekji mene posidun lo bon sitak kopai gelang no pana jok munit apan ni long bon thek thada lo bon ta hadak munit okiti chu si thek dam long lo panang song ben te helicopter da pate lang dun pik lo bon sita helicopter da kangting ku ga jok ki sundam ji lapen ki herdam ji adim chilong dam thek thada da jok helicopter ta ke pate lang ngontai si dokai ang song lok si ke pate lang lo ason si phere meme lapen ningduk meme lapuson akai nilip apir thelong aprang pan dala poson thailong lepin lang lapen arjulong lepin lang bon ta munit tum jo tang tum lang ponitha donatum driver kita ong ju sung ni manu tu lai on ne bop ja pi ukiri munit bang ni bang ni da ok le chat me se sun na bang hop on always kali osa Osa rescue team international awa thang lo ana he man lang lo thai long pu bang non ala he ka para long ke ho nang patulo la nang patulo di nang patulo de Sini ni lagi kau ni. Kalau pila, anak nak part tu ni lah.